Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Çadır-Lunga kasabasının Umut verän reabilitaţiya merkezinin başı Lübov Yançeva. Zaman hayır olsun sizä, Lübov İvanovna, hem dä çok saa olun, ani bakmadan sizin çok işinizä, siz büün Çadır-Lunga kasabasından geldiniz katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun sizä, pek sevinerim, ani var nicä katılayım da paylaşayım bu işlärlän, angılarını biz yapêrız kasabada. Çünkü biz teklif ederiz programaya o insannarı, mayaliz, angıları çok işleri yapêrlar ki bizim gagauz halkımız ilerlesin, hem dä bizim gençlär dä alsınnar bu insannardan, bu sıradan sizdän dä örnek. Paylaşacam. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Geçän cumartesi günü, mayın 25-indä, Çadır-Lunga kasabasının kultura evindä geçti festival kolaylıksız uşaklar için hem insannar için. Onda pay aldılar Moldovanın hem Gagauziyanın reabilitaţiya merkezlerindän uşaklar. İlktän teklif ederim siiredelim süjeti, angısında bulundu bizim televizion grupamızda benim kolegalarım Oleg Dudogla hem dä Leonid Arfanos. Nasıl geçti festival, ondan sora ilerledecez kendi programamızı. Festivalin süresindä hepsi festivalin pay alannarı gösterdilär kendi talantlarını. Bunnan onnar gösterdilär, ani yaradıcılıklan var nicä zanaatlansın herkezi, bakmadan onun kolaylıklarına. Siiredicilär sıcak karşıladılar sţenada festivalin hepsi pay alannarını. Bu onnara deyni ii bir kolaylık göstermää hepsinä. Onnar da hep ölä, nicä başka uşaklar, çizgiledi festivalin pay alannarı. Мне очень сильно понравился этот фестиваль. Biz çok beendik bu festivali. İki dans oynadık. Sayêrım, ani hepsi pek üüsek uurda geçti. Некоторые люди могут получить мотивацию, как я считаю, в каком-то... Kimi insannara lääzım yardım, nesä dä çeketmää deyni. Kolaylıksız insannar da var nicä dans oynasınnar, çalsınnar hem gözäl onu göstersinnär. Bölä insannar lääzım duysunnar, ani onnar lääzım, ani onnar burada diil boşuna hem diil yalnız. Lääzım uşaklara yardımcı olmaa, yardım etmää inanmaa kendinä, göstermää kendi talantlarını, göstermää, ani biz onnarlan bilä, çizgiledi festivalin musaafirleri. Конечно же, хотим, чтобы наши дети знали... İsteeriz, bizim uşaklar görsün, ani hertürlü insan var yanımızda. Açık üreklän hem sevdaylan danışsınnar onnara. Biz bu festivaldä ilk kerä, ama var nicä söleyim, ani pek üüsek uurda geçer. Uşaklar raat duyêr kendisini, hepsi kolaylıklar yapılı. Marianna Tihu nışannadı festivalin önemliini. Bu festival çok gözäl bir festival. Neçin ki bu uşaklar, onnar taa çoyu durêrlar evdä, kapalı içerdä. A büünkü gün gösterer, ani bölä uşaklar da, onnar hepsicii, onnar da var nasıl çıksınnar sţenada, onnar da var nasıl göstersinnär, ani onnar da becererlär, onnar da bir şeylär var nasıl insana deyni göstersinnär içinki duygularını, ani onnar da sevinerlär bu yaşamaya. Uşaklarda var kolaylık pay almaa kultura olaylarında, göstermää kendi talantlarını. Buna onnarlan barabar seviner Umut verän reabilitaţiya merkezin başı Lübov İvançeva. Yıldan yıla biz uje beşinci yıl göreriz bu festivalin örnääni, ani pek ii olêr uşaklara deyni engelli. Neredä göreriz onnarın talantlarını, neredä göreriz onnarın sevinmeklerini. Artist duumamışlar, artist olamışlar. Da bu üzerä bu festival bizä açêr onnarı nicä bir talant insanı, neredä onnar var nicä göstersin kendi nomerlerini, neredä onnar var nicä sevindirsin kendi aylesini hem dä bizi, insanı, angıları yanaşık bulunêrız onnarın yanında. Kolaylıksız uşaklara hem insannara deyni beşinci festivalindä Çadır munitsipiyasında pay aldı 13 reabilitaţiya merkezi bütün Moldovadan. Herbir reabilitaţiya merkezi kabletti diplomnarı, uşaklara verdilär çok tatlı baaşışları hem unudulmaz duyguları. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Saa olsunnar benim kolegalarım, ani çıkardılar, yazdılar tekstleri rusça, gagauzça. Da bizim dä oldu büün kolayımız taa bir sıra siiredelim, ne soy üüsek uurda bu festival geçti geçän cumartesi günü sizin Çadır-Lunga kasabasında Umut verän reabilitaţiya merkezindä. Nicä annaşıldı, bölä toplantıları siz kolaylıksız uşaklar için hem dä insannar için, Lübov İvanovna, geçirersiniz beşinci sıra. Annatsanız festivalin neeti için. Bu festival Svetlyaçok, angısı, nu, koyduk adını. Biz istedik göstermää bizim kasabaya, bizim insannara, ani bu uşaklar, engelli, angılar var kendi zorluklarınnan saalık tarafından, ondan da cancazları bir şafk gibi, içindän tölä bir şafk gibi bizä verer bir signal, ani onnar da isteerlär, ani nesä göstermää, ani onnar var bu dünnedä. Da açan biz görärdik onnarın o talant nomerlarını, talant staraniyalarını, biz görärdik, ani o şafk onnarın içindä taa büüyer, büüyer. Da biz geldik ölä bir gınduya, ani festival olmasın sadecä inan kendinä, ama olsun bir şafk gibi. Da biz gördük o şafkı, nicä bir насекомое, da, как светлячок. Da biz annarak, kim biler bu svetlyaçok, biz küçüktän bileriz, ani biz pek sevinärdik, açan görärdik onu karannık tarafta, da alardık kollarımıza da sevinärdik, ani te o ölä küçücük, ama o kadar büük şafkı onun karannık erdä. Da bu festivaldä biz gördük, ani taman bu bir gözäl örnek olsun, bu şafk olsun bizim kasabaya, olsun bizim Gagauziyaya, olsun bizim Moldovaya. Neredä biz göstereriz bu gözäl şafkı, bu cannardan, angılar barabar toplanêrlar da göstererlär bizä kendi talant nomerlarını. Da yıl-yıldan biz göreriz, ani bizim bu festival Svetlyaçok, o taa yarkiy, taa büük şafkı olêr. Uşakların ürekleri taa büüyer, taa büüyer inannan, ani onnar da hep ölä nicä, nicä hepsi, nicä hepsi uşaklar, ölä dä sevinerlär, ölä dä gülerlär, ölä dä sevinerlär kendi nomerlarına, ölä dä ayırêrlar kostüm kendilerinä, angılarını isteerlär göstermää sţenada, ani onnar da hazırlanêrlar bu festivalä. Bu festival nedän bizim canımıza ili üreklerimizä yakın? Biz göreriz, ani bu festival alêr o graniţayı üreklerdän, особенно analardan, neredä onnar kapalı kendi içleri, ili neredä onnar kahırlı, neredä onnar düşünerlär, ne var nicä yapmaa uşaa deyni. Da biz göreriz, ani festival alêr o büük graniţayı da gösterer onnara bu sevinmelikleri, neredä göstererlär, ani o uşak ta var nicä sevindirsin başkalarını. Bilerim sizi diil bir yıl, Lübov İvanovna, bilerim, ani erinizdä durmêêrsınız, hep çalışêrsınız uşaklar için, mayalez bu kolaylıksız uşaklar için, onnar nicä sizin uşaklarınız, bakmadan ona, ani sizdä 12 uşak var. Kendinizdä söleyecäm, ani pek büük işi yapêrsınız, pek önemli, lääzımnı hem dä faydalı işi. Elbetki, 5 yıl geeri söleseniz, kimä geldi fikir geçirmää deyni bölä uurda festivalleri, neredä olacek kolaylıkları katılsınnar başka reabilitaţiya merkezlerindän dä uşaklar, nicä deyecez, Moldovadan, bekim ileri dooru geleceklär başka devletlerdän dä uşaklar? Biz yapêrız her yıl engelli uşaklara deyni kemp, lagerlär gibi. Da göreräk o uşakları da katılmasını bu lagerlerä, onnar da hep ölä, nicä hepsi uşaklar, çalêrlar. Onnar da hep ölä sevinerlär, onnar da hep ölä isteerlär göstermää kendilerini, ani onnar da nasıl becerer. No biz onu yapardık sade lagerdä, sade kemptä. A oldu ölä, ani Dubasarı реабилитационный центр Светик, Семицветик, onnar bizi kabul ettilär, çaardılar bizi festivalä ondan. Da söledilär, siz dä var nicä katılasınız da olasınız uçastnik bizim festivaldä. Biz dä nesoy çocukların nicä lagerdän sora dedik, neçin dä katılmayalım? Ya olsun, biz dä gidelim da katılalım barabar o uşakların Dubasardan. Orada da oldu nicä lagerdä gibi tölä o festival. Da bizim Maksim Yorgaçöv, biz ayırdık onu nicä uçastnik, ilk sıra. Da Maksimä o kadar ki dedim, ani, Maksim, nesoy beceresin, ölä dä çalacan. Biz dä çok duyacez şamar sana. O da dedi, tamam, olsun. Açan biz geldik orayı, orada üüsek orunda o festival hazırlanmıştı. Biz dä aldık nicä gözäl kostümnamızı Gagauziya. Maksim dä ilk türküsü oldu "Gagauziya benim vatanım". İlk sıra o çıktı sţenaya. No biz gördük, ani akına da çok ii bir örnek oldular onnar bizä, ani biz katılarak onnarda olmayalım sayım zritel ili uçastnik. No biz ölä geldik bir fikirä Svetlana İvanovnaylan, ani hadi yapalım onu da bizdä Gagauziyada. Siz ne deyeceniz? Da o da o kadar ölä dedi, biz dä pek sevineriz, ani siz oldunuz bizimnän, ama taa da çok sevineriz, ani siz götüreceniz onu nicä örnek sizä orayı Gagauziya. Da çok biz düşünmedik, biz taa o sıradan srazu, o günnerdän srazu çekettik koymaa kendilerimizä bir meçta. Ani biz bu yıl yapalım onu, da olsun bizim Gagauziyada da bölä uşaklara deyni festival. Da bakın, nicä oldu. Siz geçirersiniz burada da Dubasardan gelerlär burayı katılmaa deyni. Da Dubasardan da onnar geldilär bizä, katıldılar da gördülär, ani o diil dä prosta laf, diil dä prosta uçastnik, diil dä prosta, ani bir sıra olsun, no biz ölä görärdik, ani o olsun bizdä Gagauziyada herzaman. Ani halizdän siz dä burada geçirersiniz, bekim taa başka uurda, nicä siz gördünüz bu işi, ama yaptınız. Yaptık. Büünkü günä biz göreriz, ani bizim küçük adımnamız, bizim küçük inanımız, o büüdü. Da biz göreriz, ne kadar taa çok resursnıy ţentrlar, ne kadar taa çok katılêrlar bizä bu festivalä da kendilär uje söleerlär: bu yıl olacek mı festival, bu yıl olacek mı festival? Biz bekleeriz, biz hazırlêêrız. Çok gözäl bu festival, nedän taa söleyecäm, ani uşaklar görerlär kendilerini diil sade talant gibi göstermää kendini. No nicä sansın bizim aylämiz her yıldan duyêr taa çok uçastnik, da ondan üreklendä taa çok dost olêr. Var nicä söleyim, ani biz olêrız nicä bir büük aylä. Aylä. Da açan onnar görerlär yıldan-yıldan biri-birlerini, biz göreriz ondan o yanarak gözlerini, ani onnar sevinerlär biri-birlerini. İlk yıllarda uşaklar nicä yabancıydılar biri-birinä, no katılarak bölä yıl-yıldan, ili biz yılın ortasında da biz gideriz başka erlerä, neredä uçastnik, başka da karnaval, bal, da orada da biz katılêrız onnarın bölä, da onnar açan görerlär biri-birlerini, onnar nicä sansın herzaman barabarmışlar. Bezbelli, onnar bu festivali, Lübov İvanovna, bekleerlär bütün yıl. Biz göreriz, ani bu festival onnarı yıldan-yıla beklettirer. Ama ещё göreriz, ani bu festivaldan onnar трепетно hazırlanêrlar bu festivalä. Hem dä koyêrlar kendilerinä üüsek uur. Neet kalkmaa deyni taa üüsek uura. Da biz göreriz akına, nesoy uşak diişer yıldan-yıla, yaştan-yaşa. Göreriz uje diil ani prosta uçastnik festivalä, ama göreriz uje nicä artistizm deyni. Вот onnarda bu var, ani onnar uje kalmêêrlar uroven festivalä, ama koyêrlar kendilerinä uje uur, ani olmaa artist. Nesoy talantlı, nesoy becerikli, nesoy fikirli uşaklarınız. No göreräk deyni, uşaklar koyarak kendilerinä bölä nicä uur, ani olmaa artist. Bän çok şükür ederim bizim artistlara da, angılar katılêrlar bu uşakların gındularına, jelaniyalarına, ani onnara da yardımcı olmaa, kim yazêr laf türküyä, kim muzıkayı sozdavat eder onnara, kim kim sţenaya çıkarêr onnarı, nicä yazêrlar türkü barabar, kim yapêr rolik onnara deyni, nicä uşaklar, angıları isteerlär ilerlemää. Lübov İvanovna, afedin, şindi teklif ederim, siiredelim fotoslayd, angısını hazırladı benim kollegam İrina Rezuneţ, ondan sora ilerledecez konumuzu. Sadecä siz bu portretlerä lääzım olacek yapasınız komentariy. Grupa «Arlekin», kasaba, Единый культурный центр Чадыр-Лунги, bunnar da Kişinövdan Lomonosova liţey, kollektiv «Arlekino». Bu bizim ţentrdan Mişa, angısı çok beener indiyskiy taneţları. Bunnar Lomonosova liţey. Bu bizim Katüşa Komrattan, реабилитационный центр «Fidancık», angısı kendisi gösterer. A Mariana, это звёздочка, angısı atlêêr kolyaska, kolyaskadan fırlayacek, çalacek. Maksim savaşêr uje kendi türkülerini çalmaa. Hem dä başka artistlär yazêrlar ona uje kendi laflarını da vererlär, baaşlêêrlar ona nicä bir baaşış. Bu Tvardiţa город. Angılar uşaklar реабилитационный центрдан da katıldılar. Bizä bunnar Kişinöv taraftan geldi bütün çok aylelär, angıların uşakları uje büüdü. Onnar geçti uje реабилитационный центрдан. Onnar uje katılêrlar büük yaşamaa, no göräräk, ani yaşamakta hepsi diil hazır onnara deyni, onnar kendilerini проявлять ederlär türkülerdä, tanţlarda. Maksim bizim nicä uje artistimiz, söleyecäm uje büük laflan, angısı Eldar yaptı ona bir büük, gözäl bir baaşış, angısı yazdı ona bir türkü. Açan Maksim sordu, neçin bän, naşey bän çalayım? Bän ona dedim, ne senin üreendä şindi büüyer, nesoy bir sendä желание var, te onu da yazdır. Da o söledi, bän beenerim любовь, bän beenerim yaşamayı, bän beenerim, ani мечтать etmää. Da dedim, te ölä dä sölä Eldara, ani sän isteersin bunu göstermää nicä senin türkündä. Da Eldar yaptı ona bir gözäl baaşış bu türküylän, angısını o gösterdi, ani o da ölä bir genç, angısı isteer görmää yaşamayı в совершенстве. Baaşladı ona gözäl, nicä kostüm diktirdi, nicä artistlan. O вообще onu kaldırdı taa üüsek уровень, da Maksim o kadar dedi, ani bän дальше буду, ötää dooru da bän çalacam. Ne kadar sevinmelik vardı o uşakta o zaman. Nesoy duygular onu kaplardılar. Bän sanêrım, ani bu en çok ne eder bu yaşamakta, çünkü onnar da esaba alêr insannar, nicä taa ileri sölediniz, ani geldilär analar, bobalar, o uşakların, angıları şindi bitirdilär reabilitaţiya merkezindän, çıktılar, ama geldilär tutturmaa deyni bu uşakları hem dä sizi, sizin diil kolay işinizi. Lübov İvanovna, söleseniz, yıl-yıldan festivalin katılannarın sayısı zeedelener mi? Zeedelener. Yıl-yıldan taa başka ţentralar geler bizä. Te nicä город Твардица, это уже diil Gagauziya. Vali Perjdan уже katılêrlar bizä, nicä bu festivalä. Rıbniţadan, Dubasardan, no şindi nicä oldu bu обстановка, ani zor vakıtlar şindi geçireriz. Bu yıl Dubasar gelämedilär deyni, политически te korktular roditellär, ani çıkmaa bölä yola. No üreklerinnän, zayavkalarınnan onnar hazırdılar gelmää bizä, olmaa barabar. No göreriz, ani bizä katılêr nicä liţey Lomonosova, angılar örnek gibi gösterdilär bizä çok gözäl tanţları, nomerleri, neredä yaptılar bir baaşış gözäl, angısı taa koydu bizim üreklerimizä, ani biz dä ölä yapalım gözäl nomerleri, nicä uşakları var nicä üüretmää tanţlara hem dä türkülerä. Naşey isteerim sölemää, ani insannar, angılar hazırladı bu uşakları, ili analar, angılar hazırladı bu nomerleri, ili педагоги, которые занимались, biz göreriz, ani diil prosto, ani uşak çıksın sţenaya. No ne var uşaan üreendä. Вот, biz göreriz, ani yıl-yıldan o uşak isteer göstermää o kadar üüsek kendi nomerini, Особенно te nicä Kişinövdan vardı, neredä onnar bizä gösterdilär, nicä ateş hem dä su giderlär против друг другу. Karşı-karşıya. Yaşamakta da ölä işlär olêr, angıları, nicä biz dä lääzım geçirelim. Da biz gördük bu kuvedi, nicä ana tarafından o aldı kendisinä bu rolü. Ani ne kadar ateş içindän geçer bu zor vakıtta büüdäräk bölä engelli uşaa. O koydu kendisini su gibi, neredä durguttu o ateşi. Da bän çok gördüm zalda, angı insan aalardı, ani o usmerit etti o ateşi, da ateş verildi onun elinä da suylan barabar onnar katıldılar da gözäl bitkisi oldu. Ani olmadı o büük ateş, ani koparsın onun içini ili yaksın onun içini. İli Baurçudan, kollektiv, şkoladan uşaklar, ресурсный центр gösterdilär, ne soy var nicä dobrota ensesin bu dünneyi. Da neredä onnar açan gösterärdilär kendi nomerini, uşak çıkarak, naşey kaybetmiş mi, naşey olmamış onun yaşamasında, taa büük uşaklar gösterdilär bu sevgi, sevgi ellän, da onnar topladılar onu, topladılar, topladılar da götürdülär onu te o sevgi tarafına. Da o uşak da o sevgiylän sora badaşardı başkasınnan. Susarak nomer gösterdi bizä bu ne soy sevgi var nicä ensesin bu karannık dünneyi, neredä var, sölemää, ani diil ii işlär, ili neredä var, ani insan bilmeer, ne yapayım. Da te bu sevgiylän onnar gösterdilär te bu ii işleri, ani var nicä yapmaa bu dünnedä. Hem dä bu uşaklan, neredä biz düşüneriz, ani o uşak bişey becermeer, ama o uşaan içindän geçti o sevgi, o uşaan içindän geçti эта доброта. Şindi onnar da isteerlär, ani bu dobrota, sevgi paylaşmaa, hepsicii paylaşsın, ne var insanda islää. Festivalä kolaylıksız uşaklar için hem insannar için katıldı bu yıl 13 reabilitaţiya merkezi bütünnä Moldova devletindän. Bölä üüsek uurda geçirmää deyni festivali, Lübov İvanovna, elbetki, lääzım para. Söleseniz, kim o bu yıl oldu sponsor geçirmää deyni bu toplantı ölä üüsek uurda, nasıl gördük hem nasıl annadêrsınız? Bän ilk naşı isteerim sölemää, ani kim bizä tuttu pay, ani olsun bu bizim festivalimiz. Bän herzaman ilkin adımnamı yapêrım bizim primarlan, söleerim benim желанияmi ili plannamı. Da söleyecäm, ani nicä благодаря primaru, angısı dedi, ani festival olacek bu yıl. Конечно, ikinci adımım bizim, это Единый культурный центр, Жанна Ивановна, коллектив Единого культурного центра. Angılar bizä çok izmet ederlär, angılar bizä açêrlar o büük kasabayı, büük evi. Da biz oradan уже çekederiz düşünmää, ne olacek, naşı olacek. Bu yıl, düşünäräk, ani festival olacek, düşünäräk, kaç участник olacek, söleyecäm akına, ani даже düşünmedim, kimdän isteyim o parayı, ili nesoy var nicä isteyim, genä kendim dä diil ani utanêrım, ama hesabım var, ani yok nicä herzaman istemää bir kişidän, ili hep gelmää o kapulara da demää, hadi gel, genä bana yardımcı ol. No Allah ölä yaptı bu yıl, ani insan kendisi bu yıl katıldı участник olmaa bizim Umut evinä, neylän biz var nicä yardımcı olalım. Bizdä bu yıl oldu, pay aldı Elena Kroytor, o yaşêêr Şveyţariyada, da o söledi, bizim bank var nicä bu yıl katılsın sizä yardımnan. Bän çok şükür ederim ona, ani onnar bizä yılın bitkisindä baktılar da yolladılar biraz para. No diil sayın pak festival için, ama taa başka işlär için, angılarını biz var nicä kapadalım zorluklara Umut evindä. Hem dä Mihail Rusev, o da nicä organizaţiyada halk eri, Hilal er, örnek, Hilal örnek. Onnar da organizaţiyaylan katıldılar. Ani naşey onnar nesoy bir proekt vardı onnarda. Ama onnar istedilär, ani onnarın proektindä var, ani tutsunnar pay engelli uşaklara deyni dä, ne var nicä yapalım. Biz açan onunnan kışın buluştuk, bän ona söledim: Mişa, biz var nicä barabar katılalım festivalä. Da o dedi: olsun, biz katılacez, ani almaa o uşaklara priz для фестиваля. Hem dä Olesä Kovrik, Nataşa Kajikar, bizdä bu iki ayın içindä geçti bir proekt, neredä biz üürettik speţialistleri hem dä roditelleri, nesoy işlemää bu engelli uşakların resursnıy ţentrlarda, şkolalarda, sadiklerdä. Da o proekttan nicä UNICEF finansirovat etti. Da te naş onnar nicä yaptılar bizä o seminarı, onnar dedilär, biz var nicä katılalım sizin festivalinizä. Da o parayı var nicä veräsiniz sizin zorluklarınızda. Da söleyecäm, ani Allah bu yıl pek gözäl düşündü, neredä biz dä yıl-yıldan yaparak bu festivali ili işleyeräk te ţentrada bu uşakların, biz göreriz, ani insan kendisi katılêr, kendisi söleer, ani biz dä var nicä olalım uçastnik. İnanêrım, ani ötää dooru da bulunacek ölä insannar, angılar olaceklar bizimnän barabar uçastnik bu gözäl festivalä dä. Lääzım urgulamaa, ani bu uşaklar hep ölä uşak, nasıl da başka uşaklar. Da bu festival taa bir sıra bunu gösterdi. Sizdä o kadar büük ürek var, o kadar sevgi, o kadar dayanmak, o kadar çalışmak. Bu söleer onu, ani siz çok yılların süresindä bir büük hem önemli işi yapêrsınız. Bileriz, ani sizdä kendinizdä dä büük aylä, Umut verän reabilitaţiya merkezindä diil az, da hepsi bu uşakların anaları sayılêrsınız siz. Söleseniz, kaç uşak var büünkü gün reabilitaţiya merkezindä? Bizdä hepsicii onnar 66, angılar zaregistrirovannı. 35 uşak, angılar büünkü gündä her gün var günneri, onnar gelerlär, kablederlär uslugi. No açan biz açtık şindi bu iki ayın içindä bu proekti UNICEF-län, nicä Olesaylan, Nataşaylan, biz gördük, ani taa çok uşak bizdä var, taa çok uşak bizdä var kasabada da, rayonda da, angılar lääzım kabletsin bu uslugi. Çok saa olun, Lübov İvanovna, taa bir sıra söleyecäm, ani geldiniz, katıldınız, derindän annattınız reabilitaţiya merkezin işi için, ani bu kadar var dayanmanız, hem dä ani aldınız üstünüzä diil kolay işi, o kadar bir büük ük, o kadar bir fayda yapêrsınız bütünnä, söleyecäm, bizim halkımıza, ani Allah baaşlasın sizä saalık, ileri dooru da hep çalışasınız bu uurda. Da açan bu programaya oturacanız, benimnän genä ileri dooru yazmaa, genä bölä gözleriniz şılasın hem dä üreeniz bölä açık olsun. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannar, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Çadır-Lunga kasabasının Umut verän reabilitaţiya merkezin başı Lübov İvanovna İvançeva. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.